зэхэубытагъэу Сурэт тэ институтым илэжьакӏо Анцокъо Сурэт тхылъ ытхыгъ. Мы тхылъыр гъэхьазырыгъэным пае инэу яшӏуагъэ къэкӏуагъ ипхъурэлъфэу мары Мэлэйчэти, етӏанэ иӏахьылэу ищыщхэу Моси, етӏанэ благъэу зышӏэщтыгъэхэу ежь ищыӏэныгъэ гъогу фэнэӏуасэхэу къаӏотэжьыгъэ къэбархэр ахэмэ ахэхьагъэх. Мы Анцокъо фэгъэхьыгъэу тапэкӏэ илъэс шъэныкъокӏэ фэдизкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, апэу зигугъу къэзышӏыгъэмэ ащыщых Хьатӏэнэ Хьатӏэнэ Абдул, етӏанэ Зекӏо Уцужьыкъу, нэпэмыкӏхэми ыцӏэ къыраӏощтыгъэ. Арышъ, джы непэ, Тхьэм ишыкуркӏэ амали тиӏэ хъугъэм тетэу, Анцокъо Хьаджыбэч цӏыфмэ дэхагъэу зэрихьагъэр цӏыфмэ апашъхьэ къитлъхьанэу амал тиӏэ хъугъэ. Ащ фэгъэхьыгъэу непэрэ зэӏукӏэм хэлэжьэщтых институтым илэжьакӏохэр, университетым илэжьакӏохэр, хьакӏэу тиӏэхэр, администрациеу Теуцожь районым иӏэхэмэ ащыщхэр, етӏанэ иӏахьыл, ищыщхэр, ипхъорэлъфхэр, ахэр зэкӏэ непэ хэлажьэх ыкӏи зэкӏэми тхьашъуегъэпсэу шъосэӏо. Гъогу маф тэӏо тхылъым етэӏо. Апэ гущыӏэр зэстырэр Анцокъо Сурэт филологие шӏэныгъэхэмкӏэ кандидат, тхылъэу Анцокъо Хьаджыбэч зэхэзыгъэуцуагъэр. Непэ тизэӏукӏэ къекӏолӏагъэхэм зэкӏэхэм сигуапэу сэлам фабэ шъосэхы ыкӏи шъозгъэшӏэмэ сшӏоигъу сызэрэнасыпышӏо дэдэр. Сятэжъэу Анцокъо Хьаджыбэч игупшысэхэм, игулъытэхэм, игуузхэм, ичэщ мычъыехэм шъхьэкӏафэ зэрафэшъушӏырэм ишыхьат непэ мыщ шъузэрэчӏэсыр. Анцокъо Хьаджыбэч адыгэ лъэпкъым ыбзэ тхылъ ышӏы зэрэшӏоигъуагъэм фэд, ежь Хьаджыбэч фэгъэхьыгъэу мыщ фэдэу тхылъ шӏыгъэу къыдэкӏымэ ашӏоигъоу бэ кӏэнэцӏыгъэ. Ахэм зэкӏэм апэ дэдэ ит Хьаджыбэч ыкъоу Нухьэ. Ятэ иалфавит зэригъашӏи, ытхыгъэхэм ащыщхэр адыгабзэм рилъхьажьхи, ӏэпэрытххэу къыгъэнагъэх. Ахэмэ ащыщ нэкӏубгъохэри мы тхылъым къыдэхьагъэх. Мы тхылъыр къыдэкӏынымкӏэ зиӏахьышӏу хэзылъхьагъэхэм ащыщ Хьаджыбэчыкъо Нухьэ ыкъоу Мосэ. Ар непэ зэрэтихьакӏэр лъэшэу тигопэшху. Мос, унэгу тыкъыкӏаплъэмэ, непэ Хьаджыбэч къытхэсы фэдэу къытщэхъу, тхьауегъэпсэу уахътэ дгъоти сыущтэу къызэрэтфэкӏуагъэмкӏэ. Ащ нэмыкӏэу зэкӏэм анахьэу къыхэзгъэщымэ сшӏоигъор Хъаныкъо Мэлэӏчэт. Анцокъо Хьаджыбэч ыпхъу Гощэфыжьым ыпхъу. Минитӏурэ пшӏыкӏущрэ илъэсым ыкӏэм систатья Адыгэ гущыӏэжъхэм ялъэгъохэщ ыӏоу Анцокъо Хьаджыбэч фэгъэхьыгъэу журналэу Зэкъошныгъэм къыдэхьагъ. Ащ Мэлэчэт еджагъэу къычӏэкӏыгъ ыкӏи ащ ыуж зыкъысӏуигъэкӏагъ. Мэлэчэт сызыӏокӏэм, ятэжъ фэгъэхьыгъэу тхылъ шӏыгъэу зи зэрэщымыӏэм лъэш дэдэу зэригъэгумэкӏырэр къызгурыӏуагъ. Тхылъым къыдахьэмэ шӏоигъо материалхэм ягугъу къысфишӏыгъ. Ахэмэ сэ дэгъу дэдэу сащыгъозагъ, сыда пӏомэ сэри сы Анцокъоба. Анцокъо Хьаджыбэч сятэ шӏу дэдэ ылъэгъущтыгъэ, шъхьэкӏэфэшхо фишӏыщтыгъэ, лъэшэу рыгушхощтыгъэ. Анцокъо Хьаджыбэч зэрэсиӏахьылым пае тхылъ фэстхынкӏэ тӏэкӏу къесымыгъэкӏоу лӏакъом щымыщ горэм фитхыгъэмэ нахь дэгъугъэба зыщысӏогъэ уахъти къысэкӏугъагъ. Ар сэзыгъаӏорэр адыгэхэм уиблагъэ, уиӏахьыл, уилъфыгъэ, укъэзылъфыгъэ укъыщытхъоу ущытыныр сыдигъокӏи емыкӏоу алъытэщтыгъэ. А шапхъэхэм сарытэу сэрми сагъэсагъэу щыт. Ау сегупшыси, сиӏахьылми, симыӏахьылми, цӏыфэу лъэпкъым фэлэжьагъэу, гъэхъагъэхэр зышӏыгъэм фэгъэхьыгъэ тхылъ зэхэугъоягъэ джынэс Къыдэмыкӏышъугъэмэ, ащ фэдэ амал къызыщыкъокӏыгъэм ар зыӏэкӏэзгъэкӏымэ нахь емыкӏоу сеплъи, мы тхылъым изэхэгъэуцон сыфежьагъэу хъугъэ. Уилъэпкъ итарихъ, икультурэ пшӏэным нэр къегъаплъэ, тыгъосэрэ дунаир икӏэрыкӏэу риуегъэлъэгъукӏыжьы. Непэрэ мафэхэм афэпшӏыщт уасэр къыбгурегъаӏо. Блэкӏыгъэ лъэхъанхэм къатыгъэ гъэхъагъэхэр дэдзыхы пшӏыныр, ахэмэ лъытэныгъэ афэмышӏыныр емыкӏу. Уипэсэрэ цӏыфхэм ягъэхъагъэ дахэкӏэ ущыгушӏукӏын къодыеп, урыгушхон фае. Зэлъашӏэрэ шӏэныгъэлэжь цӏэрыӏо Шъхьэлэхъо Абу хегъэунэфыкӏы. Лъэпкъым шӏуагъэ зыхэлъэу ышӏагъэр пшӏэныр, къинмыгъуае алъэгъузэ ашӏэгъэ шӏуагъэхэр зэбгъэшӏэныр хэти ипшъэрылъ къодыеп, цӏыфыгъэ ин зыхэлъ ӏофыгъу нахь. Анцокъо Хьаджыбэч зэлъашӏэрэ шӏэныгъэзехь, адыгэ лъэпкъым ижъогъо нэф. Чэщи мафи гъэпсэф имыӏэу опсэуфэ адыгэ лъэпкъым зегъэужьыжьыгъэным, иныдэлъфыбзэ ыухъумэным игъашӏэм афэлэжьагъ. Анцокъо Хьаджыбэчэу мы тхылъыр зыфэгъэхьыгъэм сыкъытегущыӏэн сӏомэ, бэ къесӏолӏэнэу сшӏэрэр. Ау шъугу къэзгъэкӏыжьын, зышӏэхэрэм, зымышӏэхэрэм шъунаӏэ тешъозгъэдзэн минитӏурэ зырэ илъэсым Шъхьэлэхъо Светланэ а уахътэм телевидением журналистэу ӏоф щишӏэщтыгъэ. Телекъэтынэу Лъапсэм Анцокъо Хьаджыбэч фэгъэхьыгъэ видеофильмэу хигъэхьэгъагъэр. А видеофильмэр зэзгъэгъотыгъэ ыкӏи ащ щыщ пычыгъоу Шъхьэлэхъо Светланэ Анцокъо Хьаджыбэч къызыщытегущыӏэрэр къэшъозгъэлъэгъун. Ныбджэгъухэр, тилъэпкъ игушъхьэлэжьыгъэ лъапсэу фэхъугъэхэм зэу ащыщ Анцокъо Хьаджыбэчы араб хьарыфкӏэ зэхигъэуцуагъэ алфавитыр. Мы илъэсым а алфавитыр зыщызэхигъэуцуагъэм щегъэжьагъэу илъэсишъэрэ тӏокӏырэ мыгъэ мэхъу. Ащ фэгъэхьыгъэу мы къэтыныр тетхынэу хъугъэ. Анцокъо Хьаджыбэч ежь творческэ цӏыфэу щытыгъ. Усэхэр, гъэсэпэтхыдэхэр алфавитэу зэхигъэуцуагъэмкӏэ ытхыщтыгъэ. Ахэр зэкӏэри къыфэнагъ, арышъ, тинепэрэ къэтын зыфэгъэхьыгъэр Анцокъо Хьаджыбэч. Анцокъо Хьаджыбэчы фэгъэхьыгъэу мы къэтыныр тетхын зэрэхъугъэми къэбар шъхьаф пылъ. Ипхъорэлъфэу, ыпхъум ыпхъу зыкъытӏуигъакӏи, ятэжъ икъэбар къытфиӏотагъ, тэри джаущтэу тилъэпкъ ылъапсэ изы лъэныкъо тынэсынэу хъугъэ. Тэ тлъэгъугъэмрэ зэхэтхыгъэмрэ мы къэтыным хэдгъэхьагъ. Анцокъо Хьаджыбэч хыӏушъом ӏут къуаджэу Лыгъотх къыщыхъугъ. Ябгъунэрэ классым иучебникэу Адыгэ литературэр зыфиӏоу Шъхьэлэхъо Абу зэхигъэуцуагъэм зэритэу, минрэ шъийрэ тӏокӏитӏурэ хырэ илъэсыр ары Хьаджыбэч къызыхъугъэр. Урыс-Кавказ заор а лъэхъаным кӏощтыгъэти, ащ къыхэкӏэу ятэ дунаим зехыжьым, янэ иӏахьылхэм адэжь Хьаджыбэчыр ащэжьыгъагъ. Минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏутфырэ илъэсым кӏалэр Аскъэлае иӏахьылэу Анцокъо Салмэн дэжь мэкӏожьы, дунаим ехыжьыфэ нэс ащ щэпсэу. Мы къышъуфэсӏотагъэр Анцокъохэм яунагъо илъ къэбарэу сэ сызщагъэгъозагъэр ары. Анцокъо Хьаджыбэчы ыцӏэ титарихъы къызэрэхэнагъэр тщымыгъупшэнэу игугъу зыкӏэтшӏырэр лъэпкъым фэгумэкӏ цӏыфэу шӏэныгъэр, тхэн амалыр лъэпкъым къаритынэу шӏоигъоу ышӏагъэм къыхэкӏэу ары. Мы шъулъэгъурэ тхьапэхэр Лъэпкъ музеим щытетхыгъэх. Ахэр зэкӏэри Анцокъо Хьаджыбэчы иархив щыщых. Адыгэхэм тхакӏэ зэрамышӏэрэм лъэшэу ыгъэгумэкӏыщтыгъ Хьаджыбэч. Ащ къыхэкӏэу минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым алфавит зэхигъэуцогъагъ. Араб хьарыфкӏэ зэхэтэу а алфавитымкӏэ игупшысэхэри, пшысэу, тхыдэжъэу, къэбарэу зэхихыгъэхэри, ежь итворческэ усэхэри, гъэсэпэтхыдэхэри ытхыгъагъэх. Мы тхакӏэу алфавитэу Анцокъо Хьаджыбэч зэхигъэуцуагъэр мыгъэ илъэсишъэрэ тӏокӏырэ мэхъу. Хьаджыбэчы итворчествэ тӏо къыфагъэзэжьыгъ. Зэ шӏэныгъэхэм апылъ институтым конференцие зэхищэгъагъ, ащ ыуж минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ хырэ илъэсым а институтым итхылъэу Ученые записки зыфаӏорэм Хьатӏэнэ Абдул адрэ алфавитхэу адыгэхэм яӏагъэхэм ахэтэу Анцокъо Хьаджыбэчы иалфавити къыщыхиутыгъагъ. Анцокъо Хьаджыбэчы шӏэныгъэр цӏыфхэм анигъэсын шӏоигъоу зэрэлэжьагъэм нэмыкӏэу ӏазэу щытыгъ, бэмэ ащкӏэ ишӏуагъэ аригъэкӏыгъ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ зырэ илъэсым, къызэраӏожьырэмкӏэ, Краснодар дэт хьапсым лажьэ зимыӏэ лӏыр чӏадзи, ащ ыпсэ щыхэкӏыгъ. Икъэбар зэдгъэшӏэн тшӏоигъоу ушэтынхэм апылъ институтым иӏофышӏэу, шӏэныгъэлэжьэу, Тхылъыр пэублэ кӏэкӏ цӏыкӏукӏэ къырегъажьэ. Етӏанэ Къанэкъо Мэлэчэт ипэублэ гущыӏэ нахь игъэкӏотыгъэу ащ ыуж ит. Ащ къыкӏэлъэкӏо Анцокъо Хьаджыбэч ищыӏэныгъэ гъогу адыгабзэкӏи урысыбзэкӏи. Ахэм ауж къикӏыгъэ материалыр ӏахьищэу згощыгъэ. Апэрэ ӏахьэм Анцокъо Хьаджыбэч игупшысэхэм ащыщхэр згъэкӏуагъэх, ятӏонэрэ ӏахьэм а гупшысэхэм ащыщхэр урысыбзэкӏэ зэдзэкӏыгъэхэу къыщытыгъэх. Ящэнэрэ ӏахьэм тишӏэныгъэлэжьхэм Анцокъо Хьаджыбэч фэгъэхьыгъэу гъэзетхэм, журналхэм янэкӏубгъохэм къырагъэхьагъэхэм ащыщхэр хэзгъэхьагъэх. Анцокъо Хьаджыбэч апэ дэдэ игугъу зыщашӏыгъагъэр апэрэ шӏэныгъэ сессиеу ӏоныгъом итӏокӏырэ тӏурэм, минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ тфырэ илъэсым тиинститут щызэхащэгъагъэр ары. А сессием институтым идиректорыгъэу Аулъэ Малыч доклад Хаджбеч Шагангиреевич Анчок, талантливый адыгейский просветитель второй половины XIX века ыӏоу къыщишӏыгъагъ. А докладри мы тхылъым къыдэзгъахьэ сшӏоигъоу сылъыхъугъ, ау згъотыгъэп. Ащ къэбарэу пылъыр кӏо сауж къэгущыӏэщтхэм ащыщэу Зекӏогъу Светланэ нахь дэгъоу къыӏотэщт. Сэ къэшъозгъэлъэгъунэу сызыфаер а сессием фэгъэхьыгъэу Къоджэшъэо Эльмэсхъан игукъэкӏыжьхэр ары. Къоджэшъэо Эльмэсхъан Хьаджыбэч Къадырхъаным ыпхъу, тиинститут щылэжьагъ, адыгэ бзылъфыгъэу тарихъ шӏэныгъэхэмкӏэ кандидат степеныр къызыфагъэшъошэгъагъэхэм апэ ит. Илъэс минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ блым апэ дэдэ конференцие мы Адыгеим щыкӏогъагъ научнэу. Аущтэу къекӏолӏэгъагъ хьакӏэ нэмыкӏрэ къэралыгъомэ къарыкӏыгъэхэу, джыри нэмыкӏ республикэмэ анахьыбэу къэкӏыгъэхэу, Русие, Абхъазие, етӏанэ Осетие, зэкӏэ мы Севернэ Кавказым ит гъэсагъэу исхэр къекӏолӏэгъагъ. Грузием къэкӏыгъагъ академикэу Чикабава, етӏанэ джы Рогава, Ломтатидзе, етӏанэ этнографэу Анчабадзе, джы ахэр къэкӏогъагъэх. Ахэр къызэкӏом сессием лъэшэу ашӏогъэшӏэгъонэу хэлэжьагъэх. Апэ дэдэ, апэ дэдэ Хьаджыбэчи игугъу ашӏынэу зэрэхъугъэр ыцӏэ апэ дэдэ зыщаӏуагъэр а научнэ конференциеу апэ щыӏагъэр ары. Къэзышӏыгъэр докладыр ащыгъум директорэу тиӏагъэу Малыч, Аулъэ Малыч къышӏыгъагъ докладыр. Материалэу къышӏынэу зэрэхъугъэхэр Нухьэ сянэшым къыритыгъагъ. Сэри ащ пэкӏэ сыкӏуи Нухьэ селъэӏугъагъ, А Нухь, мы фэдэу научнэ конференцие щыӏэтышъ, Хьаджыбэчи иматериалхэр сохранить пшӏыгъэхэр къятымэ, ар ехьылӏагъэу доклад къашӏыт зыӏом, къакӏуи ежьыри а конференцием щыӏагъ, ыпхъоу анахьыжъ дэдэу иӏагъэр Гощэфыжьи къекӏуалӏи а конференцием ари едэӏугъагъ доклад. Арти докладыр къышӏыгъ лъэшэу ашӏогъэшӏэгъогъагъ. Ыпэ дэдэ ары иӏэп ыцӏэ раӏонэу Хьаджыбэч зыщыхъугъагъэр. Ау докладыр иматериалмэ яхьылӏагъэу кӏо зэкӏэ къыӏон ылъэкӏыгъэп, ау апэ дэдэ джа алфавитым къытегущыӏэгъагъ, етӏанэ гущыӏэ гъэшӏэгъонэу, гущыӏэ дэгъухэу ытхыгъэхэр зэкӏэ джахэр къыщиӏуати, агъэшӏэгъуагъ. Ар мыщ фэдэ цӏыф шъуиӏагъэмэ джы нэс сыда игугъу шъумышӏыгъэ зыӏуагъэхэри къахэкӏыгъэх. Джа фэдэу докладыр ашӏогъэшӏэгъонэу едэӏугъэх. Ащ ыуж сэри статья горэ къыдэзгъэхьэгъагъ, первый ученый запискэ къыдагъэкӏыгъагъэм. Ай сэри материалхэр, Хьаджыбэч иматериалхэр хэзгъэхьэгъагъ. Статьям ыцӏагъэу урысыбзэкӏэ къыдэхьэгъагъ Влияние адыгейской культуры на культуру антиководов. Адыкӏэ адыгэ урысхэр зэрэзэхэтыгъэ, адыгэхэр зэрэзэхэтыгъэхэр, зэрэзэфыщытыгъэхэр Джахэр ытхыгъэу щытти, джахэр хэзгъахьи, сэ сыкъекӏугъагъ статья стхыгъэ. Илъэс мин. Джыри къыхэзгъэщымэ сшӏоигъор тыгъэгъазэм ипшӏыкӏузым, минитӏурэ зырэ илъэсым адыгэ тарихъым хэхьэгъэ адыгэ шӏэныгъэзехьэмэ анахь инмэ ащыщэу адыгэ ӏелфыбэ зэхэзыгъэуцуагъэу Анцокъо Хьаджыбэч къызыхъугъэр илъэсишъэрэ шъэныкъорэ тфырэ зэрэхъугъэм фэгъэхьыгъэу еӏошъ, Научнэ-практическэ конференцие тиинститут ешӏы. А конференцием доклад шъхьаӏэр къыщызышӏыгъагъэр зэлъашӏэрэ шӏэныгъэлэжьэу Зекӏогъу Уцужьыкъу. Ащ Хьаджыбэч фэгъэхьыгъэу къыӏуатэхэрэми шъуягъэдэӏу. Хьаджыбэчы иалфавит шӏуагъэу хэлъыр бэ. Алфавитым хьарыфэу тӏокӏищырэ ирэ хэт. Адрэ алфавитэу революцием пэкӏэ зэхагъэуцогъагъэмэ тӏокӏитӏурэ тфырэ тӏокӏитӏурэ хырэ решӏокӏхэрэп Бэгугъэ Ахьмэд иалфавитэу титхакӏэ лъапсэ фэхъугъэр шъэныкъо хэтыгъ. Хьаджыбэчи иалфавит адыгэ мэкъэ зэхэтым анахь пэблэгъагъ. Шъхьае тхакӏэ а лъэхъаным адыгэмэ зэхащэнэу амал яӏагъэп. Тхакӏэ зэхэпщэн плъэкӏытэп хьакумэт уимыӏэу. Хьакумэтыр правительствэр ары. Хьакумэт уимыӏэу зэхэпщэн плъэкӏытэп. Хьакумэтыр ары унашъокӏэ цӏыфмэ ахэзгъэхьатэр, цӏыфмэ ахэзылъхьатэр ары, еджапӏэхэр къызэӏузыхытэр ары, кӏэлэегъаджэхэр зыгъэхьазырытэр ары, еджэпӏэ тхылъхэр языгъэтхытэр хьакумэтыр ары, зы нэбгырэ фэӏошъун ӏофэу щытэп ар. Ари къызхэкӏыгъэм щыщ Хьаджыбэчи иалфавит тхакӏэм лъапсэ фэхъунэу. Етӏуанэ зэраӏэкӏэмыхьагъэри ары игъом. Минрэ шъийрэ тӏокӏищырэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым Хьаджыбэчи алфавитыр зэхигъэуцуагъ, ядэжь илъыгъ. Тэ тиинститутыр къызэритыжьыгъ, къызэратыжьыгъэр Хьаджыбэчи иалфавит къызӏэкӏэхьар минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ плӏырэ илъэсыр ары. Алфавитыр къызыхаутыгъэр минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ хырэ илъэсыр ары, илъэс тӏокӏиплӏырэ ирэ хъужьыгъ. Арыти, коммунистмэ зэхащэгъэ комиссариатэу адыгэ тхакӏэм изэхэщэн пылъыгъэм ӏэкӏэхьанэу хъугъэп. Ащ ӏэкӏэхьэгъагъэр унашъо къызыфашӏыгъари зэхигъэуцонэу Бэгугъэ Ахьмэд арыти, Бэгугъэ Ахьмэд зэхигъэуцуи, тхакӏэм, титхакӏэу джы непэ тызэрытхэрэмэ лъапсэ фэхъугъ, ар илъэс тӏокӏиплӏэ хъугъэ. Хьаджыбэчыр иалфавит мысыгъ, ежь дэгъоу зэхигъэуцогъагъэ, етӏанэ цӏыфыми агъэфедэными тегъэпсыхьагъ, ахэр зэкӏэ къыдилъытэзэ зэхигъэуцуагъ шъхьае, революцием ыпэкӏэ тиалфавит, алфавитхэр зэхэзыгъэуцуагъэмэ ащыщмэ амал тӏэкӏоу яӏагъэр Хьаджыбэчыр иӏагъэп. Хьаджыбэч иӏагъэп. Хиутын ылъэкӏыгъэп. Хезыгъэутыни щыӏэп, зыщиутыни щыӏэп. Арыти, ти тхакӏэ лъапсэ фэхъунэу хъугъэп. Ауми, ауми, адыгэ культурэм итарихъы хэхьагъ. Ар зи зэхэнчъэп, анахь алфавит дэгъоу революцием ыпэкӏэ зэхагъэуцогъагъэмэ ащыщэу ары зэралъытэрэ тэрэз ыкӏи мыгъэ а алфавитыр Хьаджыбэчи зэхигъэуцуагъэр илъэсишъэ тӏокӏырэ хъугъэ. А илъэс. Джы Аскъэлае зыдгъэзэн, Аскъэлае дэс цӏыфхэм Ацукъо Хьаджыбэч шӏукӏэ агу къэкӏыжьы. Дахэ щэхъу къыраӏуалӏэрэп. Аужыпкъэрэм гущыӏэжъ хъужьыгъэу Аскъэлае дэлъ. Гъэжъуанэ орэдыр еусы, Хьаджыбэчы сэуатыр хелъхьажьы. Хьаджыбэч фэгъэхьыгъэу Еутых Шумафэ къыӏуатэхэрэм джы тӏэкӏу шъукъыдгъэдэӏун. Сэнаущэу араб тхакӏэ-еджакӏэ ышӏэу щытыгъ. Гъэсэныгъэм ежь ышъхьэкӏэ фэщагъэу зэрэщытым имызакъоу, адыгэхэм гъэсэныгъэ икъоу зэрахэмылъэу, тапэкӏэ Ахэмэ къарыкӏотым гупшысэ фыриӏэу, гумэкӏ фыриӏэу, шъхьакӏо зиӏэ цӏыфэу щытти, а гъэсэныгъэр тажэ къэкӏырэ ныбжьыкӏэхэм къызэрахэхьатым фэгъэхьыгъэу зекӏуагъэ, гъогу гъэнэфагъэ хихыгъ. Апэ гухэлъыр ыгъэцэкӏэнэу къызщыкӏыгъэу анахь а гъогум тезыщагъэр мобилизованнэу щытэу Слабинскэ военнэ лагерым ежь ичылэгъухэр игъусэу дзэм хэтэу, кӏо зэрэхабзэу маршировать а мобилизованнэу щыт цӏыфхэмэ арагъэшӏызэрэ офицерэу зыгъасэтыгъэхэм лъэшэу ӏум-пэмышӏыхэу адыгэ адыгэ купэу ахэлъыр къякӏэнакӏэу зэрагурымыӏон пае къыздагъэзэт лъэныкъор направо налево зыӏорэ зэрагурымыӏорэр ыгу римыхьэу. Хэкӏыгъэ-пэкӏыгъэ къышӏыхэ зэхъум, Хьаджыбэч ышъхьэ къышӏогъагъ, къышӏыгъагъ. Джы щегъэжьагъэу ежь амалэу иӏэм тетэу гъэсэныгъэм игъогу зэрэтехьахэу, зэрэприщэтхэм гупшысэ куу фишӏыгъагъ. Ежь Хьаджыбэч изакъоу арыгъэп а алфавитыр зышӏэтыгъэр, иныбджэгъу бэкӏаемэ ашӏэтыгъэ, чылагъохэм адэсыгъэх зышӏэхэрэр, зэзгъэшӏагъэхэу зыфатхэхэрэр, къыфэтхэжьхэрэр. Нэбгырэ зыбгъупшӏ мы чылэм щыригъэджэгъагъ ар а алфавитымкӏэ, а эльфыбэу зэхигъэуцуагъэмкӏэ ригъэджэгъагъ. Ригъаджэхи япон заом зэкӏохэм, минрэ шъибгъурэ плӏырэ илъэсым Япония урысхэмрэ Япониемрэ яӏэгъэ заом зэкӏохэм къыфатхэтыгъ Хьаджыбэчы ахэр къыфатхэтыгъ. Ахэмэ ащыщыгъ Еутых Къадыр, ятэу Былахъу. Ахэмэ ащыщыгъ нэбгырэ заулэ ащ нэмыкӏэу. Джыри зы нэбгырэ Аскъэлае щыщэу шъуезгъэдэӏу сшӏоигъу, ар бэмэ ашӏэ, тиӏорӏотэ угъойхэм ащыщхэр бэрэ еолӏагъэх, зигугъу къэсшӏырэр Гедыоджэ Хьис. Зэхэсхыгъэ, сэ силэгъоу зэхэзымыхыгъи дэсэп. Инэлэгъу къэсӏотэнышхо къесӏолӏэнишъэу арэп, ауми тиунэгъо кӏоцӏэу сэ сыкъызэрыхъуагъэм, тятэхэри тянэхэри щэӏэфэ Хьаджыбэчи игугъу лъэшэу ашӏыгъ, мыстэу щытыгъ. Шыпхъу нахьыжъэу джыдэдэм Къунчыкъохьаблэ дэсыр, Нэхъуатэ лӏыӏус, Къэзанэ Нэхъуатэкӏэ еджэх. Джыдэдэм шъукӏуагъэми къышъуиӏотэн. Инэрылъэгъугъэшъ ары лӏыжъэ къызэрихьэтыгъэр, тятэжъыби къызэрэкӏотыгъи, ащ шъхьэкӏафэу фыряӏагъи, Хьаджыбэч зэрямыджэгъуагъи, ашӏоадыгэ дэдэу зэрэщытыгъэм къыхэкӏэу Хьаджыбэч ядэжь тыкӏот Къадырхъан, Къадырхъан зыфиӏотыгъэ Хьаджыбэч пхъум илэгъугъ а Нэхъуатэ. Къунчыкъохьаблэ дэдэм дэс 90 лет ыныбжь, илэгъугъэми нахьыжъыгъэми япшъэшъэжъыегъум зэдэджэгутыгъэхэу еӏо. Джа фэдэджэ кӏонхэр хъужьы, сэ шӏогъэшӏэгъонышъ къэсэӏо, тятэжъхэмэ, тятэжъ къэсшӏэжьырэп сэ, 22-й годым лӏагъэ, сэ 24-м сыкъигъуахьыгъ, къэсшӏэжьырэп шъхьам лъэшэу уважать зэришӏытыгъэр, тиунэкъощ ежь ышнахьыжъ Чэбый иунагъо ди кӏотхэмэ ецӏыцӏэшъумыкӏу аӏон алъэкӏытыгъ. Хым щэӏэбэ. Ау Хьаджыбэч ядэжь тыкӏот зиӏокӏэ, зи хэӏуахьытыгъэп ыӏозэ, къытырагъэкӏотэ. Шъхьэкӏэфэшхо фашӏэу щытыгъ, уасэ фашӏэу. Етӏуанэ Хьаджыбэчи иӏупчъэхэр къаӏожьэу тэ нахьыжъыӏоу лӏэжьыгъэхэмэ бэмышӏэу лӏагъэхэмэ къапчъэу зэхэтхыгъ. Шъхьэлэхъо Бэчмырзэ къыпчъытыгъ, къыригъажьэти, мо гъэшӏэгъонэу зэпытэу, Зэпытэу, кӏо къэсшӏэжьытэп нахь джы, тшӏогъэшӏэгъонэу тедэӏоу Шъхьэлэхъо Бэчмырзэ фырикъужьэу къаӏотэжьытыгъ. Хьаджыбэчи зэхилъхьэрэ стих, стихышъохэу, ӏурыӏупчъэхэу, зэкӏухэу зэкӏэужитӏоу къыпчъызгъужьы, гъам семыпӏимыщтэщэу, мы купыр зэкӏэужитӏоу зэтефэу, зэкӏуалӏэу гущыӏэхэр къыӏорэм атэу. Лэжьым бэшӏагъ тызылӏэжьыгъэри а Бэчмырзи. Олэ анахь синэрылъэгъугъэу Хьаджыбэч къэсшӏэжьыджэ сыкъытегущыӏэ. Зэлъашӏэрэ шӏэныгъэлэжьэу, тиинститут иӏофышӏэу, Аскъэлае къыщыхъугъэу, щапӏугъэу Тхьаркъохъо Юныс. Юнысэ Аскъэлае фэгъэхьыгъэу, ащ цӏыфэу дэсхэм афэгъэхьыгъэу бэ ыугъоигъэр, бэ ытхыгъэри, къыдигъэкӏыгъэри. Анцокъо Хьаджыбэч ехьылӏагъэуи бэ къыӏотэн ылъэкӏыщтыгъэр, ау ипсауныгъэ елъытыгъэу ар непэ къэкӏон ылъэкӏыгъэп. Ау щыт нахь мышӏэми, джыри зэ Шъхьэлэхъо Светланэ икъэтын зыфэдгъэзэн ыкӏи Тхьаркъохъо Юныс Анцокъо Хьаджыбэч къыриӏуалӏэрэм шъуедгъэдэӏун. Анцокъо Хьаджыбэч анахьэу тарихъым зэрэхэхьагъэр шӏэныгъэлэжьэу, бзэм пылъ шӏэныгъэлэжьэу ары ыкӏи ышӏагъэмэ ащыщэу анахь кӏо сэ сызпылъ сэнэхьатымкӏэ анахь мэхьанэ зэтэу щытыр алфавит зэрэзэхигъэуцуагъэр ары. Алфавитэу Хьаджыбэч зэхигъэуцуагъэр анахь алфавит дэгъоу япшӏыкӏубгъунэ лӏэшӏэгъум адыгабзэм пае зэхагъэуцуагъэмэ ащыщэу ары зэралъытэрэр. Ащ хьарыф тӏокӏищырэ ирэ хэт. Адыгабзэм макъэу хэтхэр къанэрэ щымыӏэу къыубытын ылъэкӏыгъ. А алфавитэу зэхигъэуцуагъэмкӏэ бэкӏаехэр ытхыгъэх Хьаджыбэч. Къэбарыжъхэр ыугъоигъэх, ытхыгъэх, иусэхэри зэхилъхьагъэх. А усэхэр усэхэр зэрэзэхилъхьагъэмрэ ащ уасэу цӏыфмэ фашӏыгъэмрэ яшыхьатэу зы гущыӏэжъ фэдэу Аскъэлае дэлъ горэ къасӏо сшӏоигъу. Ащ моущтэу хэт, Гъэжъуанэр орэдыр еусы, Хьаджыбэчы сэуатыр хелъхьажьы еӏо. Гъэжъуанэр Гъукӏэлӏмэ ащыщэу орэд усэу щыӏагъ. Зэдэӏужь орэдыр зыусыгъэр ары. А орэдыр ыусыгъ, ащ Хьаджыбэч имыгъусэмэ игъотыгъэ шъхьахэр хилъхьагъэх, иӏахь хилъхьагъ. Ащ фэдэу уасэ фашӏыгъэу щыт. Нэмыкӏ ӏофшӏагъэу иӏэхэр кӏо ахэр нэмыкӏымэ нахь къаӏон, сэ нахь хэзгъэунэфыкӏы сшӏоигъор Хьаджыбэчым Мэмэти иорэды щыщ ӏахьэу зэхилъхьагъэр ары. Мэмэти орэд дэгъоу зэлъашӏэ, орэдыжъ анахь игъэкӏотыгъэу зэлъашӏэрэмэ ащыщ. Ащи тарихъ гъэнэфагъэ пылъ. Мэмэт Пэнэжьыкъуай зыщыщыр лӏы дэигъэп, лӏы лэжьакӏоу, ау ар фэдизэу ыгу римыхьырэм кӏахьы зыримыгъэшӏэу кӏо ежь шӏоигъор нахь зышӏэрэ цӏыфым ащыщыгъэн фай. Етӏани къаӏожьы ежь а орэдыр фызэхэзылъхьагъэм кӏалэхэзэ ебэни текӏогъагъэу, ащ елъытыгъэу тӏэкӏуи къыфэмышӏузэ къырыкӏуагъэу. Кӏо джащ фэдэхэр зэхахьэхи сощми Мэмэт фаусыгъ орэд. А Мэмэты янэ Аскъэлае щыщыгъ, Гъукӏэлӏмэ япхъу. Хьаджыбэчтхэмэ нэмыкӏэу апылъагъагъэми сшӏэрэп, ау яхьэблагъэт, яхьэблагъ Гъукӏэлӏхэри Хьаджыбэч зыщыщри ахэр зы чӏыпӏэх Аскъэлаекӏэ. Арти, Хьаджыбэчым мо Мэмэтри ешӏэ, анахьэу етӏуанэ къемыкӏугъэр янэ зэрэхагъэхьагъэр ары. Мэмэты яни тӏэкӏу кӏэнэкӏэ тӏэкӏу хэлъэу хагъэхьагъэти, ахэр ыгу римыхьэу мо орэдэу зэхалъхьагъэр, пластинкэм тыратхагъэр ыгу римыхьэу, ащ ипэгъокӏэу а орэдышъо дэдэм илъэу ежь гущыӏэхэр хилъхьагъэх. Ыпшъэкӏэ къызэрэхэдгъэщыгъэу Анцокъо Хьаджыбэч япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум икӏэухым минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым араб тхакӏэр ылъапсэу алфавит зэхигъэуцогъагъ. А алфавитыр цӏыфхэм къахэнагъ, шӏэныгъэм ичӏыпӏэ гъэнэфагъэ щиубытыгъ. А алфавитымкӏэ Хьаджыбэч ытхыжьыгъэх пшысэхэр, тхыдэжъхэр, орэдыжъхэр, гущыӏэжъхэр. Ежь философэу зэрэщытыгъэр къэзыушыхьатрэ гупшысэ куухэр зыхэлъ итхыгъэхэр, иӏофшӏагъэхэр лъэпкъым къыфигъэнагъэх. Ахэм ащыщхэм ягугъу къэсымышӏын слъэкӏыщтэп. Гущыӏэм пае, гущыӏэухыгъитфым еджи хэлъым гу лъыт еӏошъ къетхы ащ, Щыӏэмэ анахь пыутыр мышӏэныр. Щыӏэмэ анахь нэтӏупцӏагъор щымыӏэныр. Щыӏэмэ анахь къиныр мыгупшысэныр. Щыӏэмэ анахь ӏаер мыукӏытэныр. Щыӏэмэ анахь джаурыр гукӏэгъу мышӏыныр. Мыхэр гущыӏэшхохэу щытых акъыл зиӏэу зэхэзыххэрэр ыгъэгупшысэнхэу. Хьаджыбэч гущыӏэжъхэр ылъ щыщ хъугъэхэу, ыбзэ хэпхъагъэхэу, ежь игущыӏэмэ е гущыӏэжъмэ зэхэмышӏыкӏэу, гъэшӏэгъонэу игупшысэхэр къыриӏотыкӏхэу, ыӏорэр зэкӏэ нэиутэу цӏыф гъэшӏэгъонэу щытыгъ. Адыгэ тхыбз, адыгэхэм тхыбзэ зэрямыӏэр гугъу щыхъугъэу, шӏотхьамыкӏагъоу, шӏонасыпынчъагъэу зэрилъытэрэр мыщ фэдэ гупшысэхэмкӏэ къыреӏотыкӏы. Адыгэ бзэгу тхылъ тхьамыкӏ. Кӏэсэн зимыӏэ эльфыб. Адыгэ мыгъасэр гупшысэгъуае. Ныбэ фэукъулэр гъэблэ нэгуе фэугъуае. Цыгъо-шъоеугъоекӏэ блэмыкӏмэ, зэхэшӏыкӏ къызкӏамыгъотри, къэзгъотырэри акъылэгъу зыкӏамышӏырэри, ябзэджашӏэхэр нахьыбэ зыкӏэхъурэри, тэ, адыгэ лъэпкъым, къытэмыхъулӏэпхъэ тхьамыкӏэгъуабэ къызыкӏытэхъулӏагъэр тыбзэгу сыдигъокӏи тхылъ зэрамышӏырэмрэ тэжъугъэшӏы зыӏонэу къахэкӏырэмэ гъусэ тызэрафэмыхъурэмрэ ары. Хьаджбэч акъылым уасэу фишӏырэр мыщ фэдэ гупшысэхэм къахэщы. Акъылыр къэгъэущыгъуай, ау чыжьэу маплъэ. Акъылыр нэ, насыпыр напэ. Нэпэ дэхэ закъори сомэ мыкӏом фэд умыгъасэмэ. Цӏыфым акъылэу хэлъыр шъугъоныгъэу хэлъым елъахъэ. Хьаджбэч убэным, пцӏы усыным, губжыным язэгъырэп, зэрарышхо езыхырэмэ ахэр ащыщхэу елъытэ. А шэнхэр къызыхафэрэмэ апэшӏуекӏо, егъэмысэх. Улажьэмэ, очъые, угубжымэ, оушӏуцӏы, узэхъонрэр огъэбэгы, узэгыирэр огъэукӏытэ. Щыӏэныгъэр шэн дэгъу. Щэӏэныгъэр шэн дэгъу, губжыныгъэр гыны, пэгэныгъэр делэ ӏоф, шэнычъэныр узы, ӏэзэгъу зимыӏэр делагъ. Ар бгъэсэнкӏэ уфежьэнри, сабый цӏынэ цӏыкӏоу быдзыщэм пае гъырэр зэӏузгъэнэн пӏоу щэ зэрымыт бгъэ бготэу уетӏысылӏэнри зэфэд, еӏо ащ. Цӏыфыр сыд фэдизэу лъагэм, цахьмышӏхэр шъыпкъэнчъэ, насыпынчъэр гуцэфэшӏыл, цӏыф дэӏошалэр мыгъо мэхъужьы, еӏо. Цӏыф мыгъор плъыр-стыр, мыстыр мычъыӏэр цӏыф хъяр. Цӏыфмэ анахь хъярыр зимыӏоф хэмыхьахэрэр ары. Цӏыфыр сыд фэдизэу лъагэу дэкӏоягъэми къин чӏыпӏэ ифэмэ зыхэкӏыжьыгъэр зыхэкӏыгъэр ары къызэкӏужьырэр. Ащ ехьылӏэгъэ гупшысэхэри Хьаджбэч къыреӏотыкӏых. Сапэр уашъом жьыхьарзэм дихьыягъ пӏоми, зыхэкӏыгъэ ятӏэм къэкӏожьы. Дышъэр улъыигъапэ аӏоми, ыуасэ щыкӏагъэ фашӏын алъэкӏырэп. Мыгъэ гъэбэжъу дэдэ хъугъэ аӏо нахь мышӏэми, ащ ыужырэ гъэм мэкъумэщышӏэр щигъэсынэу гъэпсэфыгъо къыритырэп. Насыпышӏо дэдэ хъугъэу зыфаӏорэми ихьадэгъу къызыскӏэ осыет шӏыгъо ригъафэрэп. Анцокъо Хьаджыбэч медицинэм ылъэныкъокӏи шӏэныгъэу иӏэхэр игупшысэхэм ахэолъагъо. Упчӏэ гъэшӏэгъонхэр къыщегъэуцушъ, ежь-ежьырэу джэуап къащыретыжьы. Гущыӏэм пае, гум ыкӏоцӏ нэкӏэу гъонитӏу зыкӏиӏэр сыда? Куцӏ илъэп, лъы итэп. Ар аущтэу зыкӏыщытыр щэчалъэшъ ары. Ежь цӏыфым иӏофхэр дунэе ӏофтхьабзэхэр рищэчынэу ары. Тхьабылыр щыдыбжьы, шӏур лъым икъупшъхь, зэзыр иӏэзэгъу, жъэжъыер ищыбз, щэрэбыр илэджэн. Джащ фэдэ гупшысэ гъэшӏэгъонхэри итхыгъэхэм ахэслъэгъуагъэх. Тхьаркъохъо Юнысэ зэриӏуагъэу, Хьаджыбэч Аскъэлаемэ язакъоу яеп. Лъэпкъым ынап, лъэпкъым ибыракъзехьэмэ ащыщ. Ар хэти щыгъупшэ хъущтэп. Анцокъо Хьаджыбэч адыгэхэр зыдэщыӏэ къуапэхэр зэкӏэ къегъэнэфы. Ащ къытфигъэнагъэр бэ, джыри узэгупшысэнэу, зэхэпфынэу, уигъэгушӏонэу ахэм ахэтыр макӏэп. Анцокъо Хьаджыбэч икӏэн непэ дгъэфедэн амал къытэзытыгъэр, къызэрэсӏуагъэу, Хьаджыбэчыкъо Нухь ары. Непэ ащи игугъу тшӏынэу тефэу сэлъытэ, сыда пӏомэ араб тхакӏэм тетэу тхыгъэ адыгэ хьарыфхэр Нухьэ тинепэрэ тхакӏэ рилъхьажьхи, лъэпкъым идышъэ кӏэнэу лӏэужхэм къафигъэнагъ. Джыри зэ Шъхьэлэхъо Светланэ ивидеофильмэ щыщ ӏахь горэм зыфэдгъэзэн ыкӏи ащ Нухьэ къыриӏуалӏэрэм тедэӏун. Къытфагъэхьыгъэх. Тикъэтын икъоу хъущтыгъагъэп Анцокъо Хьаджыбэчы ыкъо Нухьэ ыцӏэ къетымыӏогъагъэмэ. Сыда пӏомэ а зы закъор ары дунаим псаоу тетыфэ нэс ятэу Хьаджыбэчы игушъхьэлэжьыгъэ зымыгъэкӏодыгъэр, къэзыухъумагъэр. Анцокъо Нухьэ ятэ иалфавит зэригъэшӏэгъагъ, ар ыгъэфедэзэ тхэщтыгъэ. Ятэ итхыгъэхэр кӏитхыкӏыжьыгъ, сыд фэдэрэ лъэхъан мы къэралыгъом къекӏугъэу хэмыфагъэми, ятэ иархив къызэригъэугъунэщтым пылъыгъ. Ятэу Анцокъо Хьаджыбэч ӏазэу зэрэщытыгъэм фэдэу ыкъуи ӏэзэным ӏэзэныр хэлъыгъ, цӏыфыбэмэ яшӏуагъэ аригъэкӏыгъ. Къытэплъыхэрэмэ Нухьэ зэӏэзагъэхэр ахэтынкӏи хъун. Анцокъо Нухь цӏыф къабзэу, диным фэщагъэу щытыгъ, Лъэустэнхьаблэ щыпсэущтыгъ. Дунаим ехыжьынэу бэп къэнэгъагъэр Лъэпкъ музеим къакӏуи, ятэ иархив къызэретыжьым, Анцокъо Хьаджыбэчы ылъапсэ земыгъэкӏодым. Лъэустэнхьаблэ иунагъо щыщхэм, ыкъо Мосэ, ыпхъухэм, ипхъорэлъфхэм, иӏахьылхэм тащыӏокӏэ. Хьаджыбэч ытхыгъэ усэха, орэдха? къыднэсыжьыгъэр бэшхо. Ащ фэдэу къыднэсыжьыгъэу апэу зыцӏэ къепӏон плъэкӏыщтыр Хьаджыбэч ытхыгъэ гущыӏэхэу Тхьаркъохъо Юныс къызэрэхигъэнэфыкӏыгъэу Мэмэт иорэд гуадзэу иӏэр ары. Нафэу зэрэщытымкӏэ Мэмэт ехьылӏагъэу орэдитӏу щыӏ. Зыр Мэмэт зыубырэ ащ кӏэнэкӏэрэ лакъырд орэдыр ары, Мэмэт лэжьэкӏо хьалэлэу, гъукӏэ ӏазэу, гушхоу, игущыӏэкӏи, изекӏуакӏэкӏи ӏофым икӏыпӏэ къыфэзыгъотэу щыт нахь мышӏэми, ащ изекӏуакӏи игущыӏи мыхъункӏэ тэрэзыджэу къэзыгъэлъагъо зышӏоигъохэм зэхалъхьагъэр ыкӏи нахьыбэрэ къаӏорэр ары. Ятӏонэрэр, Мэмэт раӏолӏагъэхэр зэрэмытэрэзхэр, етӏани Мэмэт янэ имыхьакъкӏэ зэрэхагъэхьагъэр къэзыӏуатэрэр ары. Ар зыусыгъэр Анцокъо Хьаджыбэч, Мэмэт кӏыщым чӏахьэмэ, гъучӏым псэ къыпегъакӏэ, пхъэшӏэным фежьэмэ, фэдэ ӏэпэӏасэ огъот, хьакӏэ къыфыдахьэмэ, шъхьэкӏафэ рихын елъэкӏы. Ащ фэдэ цӏыфым укӏэнэкӏэныр Хьаджыбэч емыкӏоу елъэгъу. Лэжьэн зимыкӏасэхэр о къыпфэусэх, еӏошъ, Мэмэт гоуцо, ыгу къыдещае. Усакӏом емыкӏушхоу ылъытэрэр Мэмэт янэ Гъукӏэлӏ япхъу орэдым зэрэхалъхьагъэр ары. А орэдыр зэзгъэгъотэу ар Нэхэе Тэмарэ орэдыӏо купэу Ошъутен игъусэу къеӏо. Ащ джы шъуезгъэдэӏумэ сшӏоигъу. Зарема, я на конференции. А, я перезвоню. Точно. Анцокъо Хьаджыбэч итворчествэ лъэныкъо зэфэшъхьафхэм, бзэм, литературэм, фольклорым, философием, тарихъым чӏыпӏэ гъэнэфагъэ щаубыты. Ыкӏи гухэкӏы непэ нэс ащ ыцӏэ зыми зэрэфамыусыгъэм. Аскъэлэе гурыт еджапӏэм музееу хэтым Анцокъо Хьаджыбэч исурэти, иӏофшӏагъэхэри угъоигъэхэу дэхэ цӏыкӏоу чӏэтых. Джы къэсӏощтыр сэры зилъэӏур, дэгъугъэ а еджапӏэм Хьаджыбэч ыцӏэ фагъэшъошэгъагъэмэ ыкӏи табличкэ цӏыкӏу гори ащ исурэт тетэу палъэгъагъэмэ. Ащ сигущыӏэ къыщысыухын, джыри зэ зэкӏэхэми тхьашъуегъэпсэу къышъуасӏомэ сшӏоигъу, Анцокъо Хьаджыбэч шъхьэкӏафэ фэшъушӏышъи, ащ фэгъэхьыгъэу тхылъэу Анцокъо Хьаджыбэч илъэтегъэуцо непэ шъукъызэрэкӏуагъэхэмкӏэ.